Assalamualaikum, wahé aneuk kawöm nanggroe meutuah. Hidup bahasanya. Yang penting hukum. Jadi, ya, jinoe kan meunyoe tuléh mungkin agak hék kan, mungkin dengan majalah nyoe, nyoe menjadi edukasi kiban cara tatuléh bahasa Aceh nyang beutôi. Ya. Karena e ngon eu beda bahasa Aceh cara tuléh jih. Ya. O ngon o beda. Ya. Ya, kayak mana? Karena meunyoe ngon bahasa Indonesia hana that nyan, nyoe neurok, kan? Bisa saja ada ureueng kheun neurok. Bagi ureueng nyang hana mampu, meunyoe tuléh neurok, ka pasti hana geupakè. Jadi mungkin dengan majalah nyoe, nyoe adak jeuet menjadi peue takheun minimal dibaca di ureueng nyang jeuet cok keubijakan di Aceh. Dan mulai uma nyoe. Ha? Kemudian bahasa Aceh nyoe sebenarnya bahasa yang pernah menjadi peue takheun, bahasa utama watèe masa Islam. Karena Aceh nyoe nyang tateupeue ka, lagèe tateupeue nyoe pusat pendidikan agama Islam, pusat perdagangan, bahasa resmi kerajaan. Bahasa resmi kerajaan. Dan ureueng laén juga, ureueng Padang trok keunoe, ureueng Makassar, ka pasti geuh amoe bahasa Aceh ilèe. Jadi nyoe puwoe teuma, nyoe tanyoe selaku ureueng nyang meutanggong jaweueb, peue na. Tanggong jaweueb pada nyoe bacut-bacut teupeu nyoe lah. Tanggong jaweueb untuk jaga budaya, jaga bahasa nyoe, nyoe pada nyoe bacut-bacut. Lôn, oh, nyoe bacut. Ubé tanggong jaweueb lôn. Dan buku nyang droen tu. Nyang na droen seniman, ureueng Ayah Baton nyang jaga nyan. Oh, na siap tanggung jaweueb. Antum bertanggung jawab. Jadi hana lé ureueng nyang boh-boh badan nyoe masalah-masalah. Mandum bertanggung jawab. Ya, mungkin dengan majalah nyoe, nyoe beujeuet keu salah saboh pembelajaran keu ureueng Aceh beugalak. Bali. Jadi di Bali nyan, lagèe nyang ka tateupeue nyoe, setiap purnama ataupun buleuen trang lah, 15, awak nyoe di pemerintahan, di DPR, nyoe dipakai budaya droe, pakai jakrong. Jakrong nyang kotak-kotak nyan. Terus peugah haba ngon bahasa Bali. Lôn tanyong, peue nyoe? Peugah lé awak nyan. Nyoe ka jeuet keu protap tanyoe, tiep tanggai 15 ataupun buleuen peungeuh, buleuen 15, awak nyoe dipakai kearifan lokal. Ureueng nyan lôn peugah bak awak nyoe, lôn meuheuet that paripurna nyoe sigoe taadakan ngon bahasa Aceh. Meunyoe masalah status hukum jih, tamita. Karena peulom dengan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2006, UUPA nyoe kekhususan Aceh. Undang-undang nyoe lahé dari MoU Helsinki. Jadi mewah lah undang-undang. Lôn tapi lôn sampaikan. Tiep-tiep pertemuan tapi-tapi lôn peugah bahwa nyoe undang-undang mewah harus tapakai. Kekhususan Aceh nyoe ka disediakan oleh pusat. Pokok hana tuwöng. Cuma yang penting jinoe tapeutama frekuensi. Jadi beuna saboh pemahaman, apalagi nyoe tentang kebudayaan bahasa Aceh. Identitas bangsa nyoe makin treb makin gadôh. Nah, enggak, makin treb makin gadôh, karena ada yang ada peduli. Kemudian pengaruh sosial, pengaruh sosial ke dengan teknologi, kemudian perubahan politik dan sebagainya. Jadi, meunyoe hana tajaga di jalur-jalur resmi nyoe, lôn yakin that na bahasa-bahasa Aceh jameun nyoe ka hana tateupeue-teupeue lé tu. Lôn peuduek lah rapat bak musyawarah. Lôn peugah meuheuet that paripurna tapeugöt lam bahasa Aceh. Walaupun DPR hana peugöt lom. Nah, kan? DPR hana peugöt lom, tapi tapeugöt. Nah, cuma masalah tatib DPR, na kamoe na meupeugöt tatib jeuet taperbolehkan menggunakan kearifan lokal. Nyang lôn pahami kearifan lokal kon bajèe adat mantong pakai. Nah, nyang meunan. Tata cara sidang mungkin nyoe ka na nomenklatur droe jih. Nah, nyang meunan. Tapi bahasa Aceh sudah perlu. Jadi mandum anggota badan musyawarah setuju. Cok tu nyan tabuka sidang bahasa Aceh. Sambutan masyarakat ke, termasuk sambutan pun. Jadi ureueng phon lôn peugah, teungoh lôn keutok pada sidang, nyoe tanyoe akan tabuka ngon bahasa Aceh, bèk na nyang khém, nyoe kon lôn lucot. Nyoe tapuwoe teuma, nyoe kupidi, nyoe keulai, nyoe tengok Aceh Rayeuk, nyoe tapuwoe teuma. Peue, Taroe deuh. Dan nyan hana bertentangan dengan undang-undang dan ketentuan. Hana masalah. Jadi nyoe bèk na anggap lelucon dan bèk na nyang khém. Nyoe serius. Karena nyoe adalah paripurna. Paripurna sifatnya adalah pengambilan keputusan tertinggi. Jadi, dalam hai nyan Pak Bupati juga geusambot gèt. Gobnyan awai jih teks dalam bahasa Indonesia hana geupakè lé teks. Geupakè ju geupeugah haba biasa ngon bahasa Aceh. Cuma dari nyan keuh lahé dalam paripurna nyan geupeutrang bahwa tiep uroe Hamèh, nah, mandum peulayanan publik di pemerintah Aceh Raya, baik pemerintah maupun swasta, geuinstruksikan untuk memberikan pelayanan dan meututoe bahasa Aceh. Jadi, inoe Aceh Raya nyoe meunyoe uroe Hamèh, nyoe bahasa Aceh mandum. Seandai jih na forum-forum resmi pun di backdrop jih hana tuléh lé bahasa Indonesia, bahasa Aceh. Nah, nyoe tiep uroe Hamèh nyoe ka geuteubiet saboh peraturan bupati. Dasar jih dari paripurna dan nyoe bahasa Aceh. Nyan teungoh lom nyan na cit lôn adakan teungoh. Lôn adakan tapi baru sebatas pakaian. Pakaian mungkin tanyoe phon nyang lôn pakat mandum trok kupiah Aceh. Jadi, dikeue lôn tuan selaku ketua na dua boh kupiah. Saboh kupiah Aceh paneuk. Ya, ya. Ataupun lôn beurangkat dari rumoh ataupun lôn beurangkat dari kantô untuk lôn tamong lam sidang paripurna, biasa kupiah hitam ataupun kupiah Aceh paneuk. Di nan nyan nan na kupiah Panglima Puléh. Mungkin meunyoe ibarat keudeh kupiah Teungku Umar. Nyang meukuto. Cit meukuto kan? Ya. Ha, kupiah Panglima Puléh nyan. Jadi nyan teupeuduek lam paripurna. Nyan meunyoe neukalon lam paripurna blah nan nyan nan na kupiah Panglima Puléh. Panyang jih. Jadi tiep-tiep sidang lôn, lôn cok kupiah paneuk nyang itam, lôn peuduek blah wie, lôn cok kupiah nyan lôn pakai. Jadi jinoe tiep sidang di DPR nyang sifat jih paripurna, lôn teutap lôn pakai. Nyan awaknyan ka lheueh tabôh sidang, awaknyan mandum pakai kupiah. Nyoe mungkin dalam saboh upaya untuk melestarikan carông dah lama ada. Jadi kendala nyoe Kendala apa? Le. Le. Nyang keuh nyang peureulèe tapeutrang. Nyang peureulèe tapeutrang hana mandum istilah Aceh nyang kareh. Dah, kamu dah merebut istilah-istilah. Sekretaris. Ya. Lôn tanyong peue sekretaris. Na nyang peugah katibu, katibu mulai sekretariat. Kon na nyang peugah kali. Tapi tanyoe ka tacok nyoe bahwa sekretaris. Penghormatan jabatan-jabatan awai dan penghormatan. Contoh kepala dinas. Kepala dinas tu nyoe camat. Boleh. Bupati baru tak. Lôn kheun kepala kampung. Tapi camat ulèe sagoe. Mungkin ureueng laén. Hai, nyoe bak kamoe. Maka jih nyoe kon deungon ka biasa-biasa. Nyoe, mudah-mudahan na saboh waktu lôn meuheuem untuk kali lôn sampaikan. Lôn peugah watèe pertemuan DPRA, kamoe cari ka mulai. Seharusnya ureueng tuan po nyang mulai. Ka nyang nan. Cuma, alah, tak apalah. Nyoe teumasuk padum-padum boh DPR, teumasuk Aceh Jaya, ka geujak keunoe untuk ya peurubah taté. Ya. Geutanyong kiban jeuet Aceh Raya geupeugöt deungon bahasa Aceh. Kamoe meuheuet cit lagèe nyan. Peugöt jih lagèe nyan, peugöt mah. Karena di mandum taté DPR nyoe na mengatur jih tentang kekhususan. Nyang bèk keusimpulan rapat di Agri, Kemendagri keunoe bahasa Aceh. Nyan nyang bèk. Ji meunoe ji kon na risalah. Ya, ya. Risalah nyan teutap bahasa Indonesia. Ka nyan meunan? Ya, ya. Nyang takirém keu gubernur teutap lam bahasa Indonesia. Tapi cara tanyoe bersidang nyoe harus ngon bahasa. Jadi watèe wali kota Lhokseumawe peugah hata-hata lagèe nyoe, rupanya watèe nyan ditanggapi lé Mendagri. Dan Mendagri ibi teuk bunoe bukon beberapa wacana lah. Artinya jeuet tanyoe meunoe. Cuma nyang bèk tanyoe kamoe sagai. Jih ka antara bawah dan atas bunoe kan. Ya, hana muphom, peue takirém mah hana muphom. Ah, nah, itu pun situ. Nah, tu. Tapi kamoe, lôn tuan, awaknyan walaupun awaknyan hana sifat jih paripurna pengambilan keputusan, jadi jih hana tanggapan fraksi-fraksi. Jadi baru lôn mantong lôn buka sidang. Nah, ke depan kalau lôn peugah baru nyoe, untuk tanggapan fraksi juga demikian. Watèe peugah pandangan umum fraksi, hana peugah lé bahasa Indonesia, peugah bahasa Aceh. Ha, lagèe nyan. Walau lam risalah bunoe ngon bahasa Indonesia. Walaupun lam risalah ngon bahasa Indonesia. Kemudian, kan na wacana nyoe. Wacana untuk di bandara watée nyan. Di bandara inoe ka bahasa Aceh. Jinoe di bandara lhée boh bahasa. Di bandara inoe lhée boh bahasa, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Aceh. Ya. Di Pulo Peuhuma lhée boh bahasa nyoe. Ka mulai di bandara. Jadi ketika selamat datang tadi, welcome, selamat datang. Nyan peue nyang ka ituléh? Selamat teuka. Ka nyoe na. Cuma tanyoe juga harus na meunoe. Nyang keu nyoe mungkin kon salah saboh tugas MHA. Ya, ya. Jadi kan bahasa Aceh tanyoe kon logat mantong. Tapi kan penuturan jih antara Aceh Rayeuk beda, Pidie beda, Aceh Utara beda. Dalam saboh hai peue geukheun. Contoh lagée tapeugah meunoe, Aceh Rayeuk hana geukheun geulai, teuma. Teuma. Ha, i Pidie geukheun geulai. Ulang teuma. Ha, nyoe Aceh Rayeuk taulang teuma. Meunyoe Pidie ka ulang geulai. Ha, ya meunan.